Welcome back to my channel. Fike Photaminasi Kaminasi. Channel ngasi so anuba topic ama mayam da kudul tamjage. Ngasi kudul tamjanabagi damakta puduna laksari ba topic asina. Ekoi mitai gi sanabi da luhongbada kogi sonapung mayai bor amadi kaina anisigi luhongbagi matamda kaina na bor gi damakta kogi lei koi basida lei round tarela koi hariba round tarela koi basi magi tongan wahan thok lei round khudimaki wahan thok lei hariba wahan thok sinji kari no haibigi matangda aina thengnajaba aina khangjaba amadi aina neinajaruba khara miyamda khudol tamjage tawadabu aina haijarakpa amadi aina thengnajarakpa sinji miyamda paudamjaba matamda soikiba lankiba kya yarugasu akhang ahi oja guru kayana matam sana ai comment box da semdok pinaba amadi sadok pinaba tanja do lominasi sumioi ba si soibaji tamungamdi aduna aina soikiba lankiba yarugasu aduma comment box da haiminaraga phongdok minaraga hen koi khangminaba tanja do lominasi haiba mahausa dagi lejaraba pkstnl gi wakalon ngasi jo dum miyamda tamjari hoji kudol tamjaragi ko ngasigi kudol tamjari ba ngasigi miyamda tamjari ba topic luhongmada lei round terela koibagi wahanto haibisigi matangda kudol tamjage miyeng taminasi mayamna subscribe toromo like toromo adun nairakani ahanbada ngasigi topic asigi ahanbada ina kudol tamjadurisi aikoina khangi madudi luhongbada ikoi mithegi luhongbada lei koibasi kanagumba khrana oiromdagi koigani kanagumba khrana jetlomdagi koigani haribasi koina oyoinaba amadi jetoinaba haiduna sum ikoi lawba yai adubo oyoinabasina taklibasi mapung oina oyoinabasina malem leitai butakpani aduga mapung oina jetoinabasina koro leitai bu takpani haiduna khangai singna sumna haibirami adubo asi korobo malem na koiduna pubudubo koro amadi malem masak takpani haiduna luhongbada lei koibagi wahanthokse sumna akhangai singna haibirambagi matungina ngasi aina miyamda khanganjabani aikoina khange madudi luhongmasi lei tarela koi haibasi mai koina khange adu tarela koibasi manungda ahanbagi koibasi madi mapung oina nupiduna nupagi hakchang thongda kasagadaba pukning ani longdana katgadaba leini adubo masi kanagumba khrana luhongmasi samjinba yawi samjinba taragasu ahanbagi simati aikoina kahanba hek yadaba haitare aduna yamnasu maru oiba amaka oi aduna maram orga masigi mathangda aikoini yengba yarisi karino haiba taragadi mapung oina pukning mathangda wakhal yang lu tong punamakse unna singba punamakse aikoina thoganduna lei saigadoineba haibati aikoina lei saiba matamda ahanba wakhanda aikoina lei saiba round si koiba matamda lei koiba matamsina koraga ahanbada board aikoina lei ama thamgani thambasi hakchang thongda thamine haiba wakhanda pukning ani longdana thambani haibasi maikoina lawgadabani ado masi aikoina karigumba luhongsi samjinba gan he yawi lei koibasi tarela koibasi koidana samjinba gan su ya phana samjinba taragasu ahanbagi simadi aikoina kanba he yadaba mani simde ani thamjiningide aduna sita sunatana ahanbagi sida aikoina yengba yarisi karino haiba taragadi masigi piriba wahanthok miyoibana karigumba thorom ama pangthokpada afaba oinabagi damakta ihan hanba taibung mapudagi thaujan diba nijabani habasi masu ahanbagi round sida aikoina oini adu round si korba matungda ahanba lei si korba matungda borda haibadi nupaduda nupiduna lei ama hana katpasi hakchang thongda katpaneba hakchang thongda ai puning ani longdana isagi hakchang si kasarabani haibagi wakhalonda ahanbagi round sima sumai tobunena akoi akhangai singna takpirambagi matungina thamjabani ko aya aduga hariba singsida ani subugi laktringi matamda amuk aina lei koibisigi matangsida tongan wafam amam akoina thamjahoge aduga atopa khangjilobu yaba mana aikoina nupi senabina lei koibada nupadu thungnaba koibi yadeba moirang laiji pangbada nupidu thamlamlaga habidi kainadu thamlamlaga koina muk laktuna nupadugi matungda nupidu okpagi chanabi ama leigadamne aduna nupisina lei koibada ayetpa amata pibibadi yade nupi senabina karigumba ikoina khangdadana ayetpa piraba madugi makhoinigi yumba lambida nupi senabina ayetu piba taragadi
ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯩꯅꯥ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯄꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯌꯦꯠ ꯑꯄꯟ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃ ꯃꯗꯨꯅ ꯁꯥꯈꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕꯗꯨꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯕꯣꯔ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯏꯗꯨꯗ ꯑꯌꯦꯠ ꯑꯄꯟ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯑꯌꯦꯠ ꯑꯄꯟ ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯒꯤ ꯁꯥꯈꯤ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯔꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯗꯨꯅ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯌꯦꯠ ꯑꯄꯟ ꯄꯤꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤꯗꯨꯅ ꯑꯌꯦꯠ ꯑꯄꯟ ꯄꯤꯈꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯟꯗꯣꯞ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯚꯥꯕꯣꯛꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯃꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯈꯪꯍꯧꯅꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯣ ꯂꯧꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯟꯗꯣꯞ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯃꯥꯟꯗꯣꯞꯀꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯐꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩ ꯃꯥꯟꯗꯣꯞ ꯃꯄꯨꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩ ꯃꯗꯨꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯣꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯝꯖꯔꯛꯀꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯔꯤꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯁꯦꯟꯅꯕꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯤ ꯈꯟꯕꯁꯨ ꯄꯪꯈꯟ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯅꯦꯠꯄꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯕꯣꯔꯗꯨꯗ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯁꯤ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯊꯥ ꯑꯅ ꯈꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯥꯅ ꯁꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯒ꯭ꯔꯣꯍꯟ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯄꯥꯡꯈꯛ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯌꯦꯠ ꯑꯄꯟꯕ ꯆꯥꯔꯣꯟ ꯁꯨꯔꯣꯟ ꯁꯦꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯌꯦꯠ ꯑꯄꯟꯕ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯖꯔꯛꯄꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯔꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯔꯥꯎꯟꯁꯤꯃ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯒꯤ ꯂꯩ ꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯨꯟꯈꯤꯕ ꯃꯔꯨ ꯃꯔꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯦꯝꯅ ꯃꯥꯡꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯈꯣꯡꯗꯥꯖꯔꯛꯄꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯥꯗꯥ ꯅꯧꯗꯥ ꯄꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯥꯒꯩ ꯀꯥꯡꯈꯨꯜ ꯆꯥꯎꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯄꯨꯗ ꯊꯧꯅꯤꯖꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯀꯣꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛꯁꯦ ꯁꯨꯝꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯂꯩ ꯀꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯝꯖꯔꯛꯀꯦ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕꯁꯤꯅ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯕ ꯉꯝꯖꯗꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯔꯥꯟ ꯃꯄꯨꯅ ꯀꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯄꯦꯜꯍꯟꯖꯔꯒ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯕ ꯁꯛꯆꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯗ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛꯁꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯂꯩ ꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛꯁꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕ ꯂꯩ ꯀꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯈꯣꯡꯗꯥꯖꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯁꯩꯗꯥꯡꯐꯝ ꯑꯣꯏꯖꯔꯛꯄꯤ ꯑꯔꯤꯕꯤ ꯌꯨꯝꯂꯥꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯥꯏꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯕꯤꯔꯣ ꯑꯅꯧꯕꯤ ꯌꯨꯝꯂꯥꯏ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯏ ꯀꯣꯟꯗ ꯆꯠꯆꯔꯒꯦ ꯅꯃꯣꯝꯕꯨ ꯌꯥꯏꯐ ꯊꯧꯖꯥꯟ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯂꯥꯏꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯃꯔꯤ ꯁꯨꯕꯒꯤ ꯂꯩꯀꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛꯁꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯉꯥ ꯁꯨꯕꯒꯤ ꯂꯩ ꯀꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯉꯥ ꯁꯨꯕꯁꯤꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯔꯤꯁꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯌꯨꯝꯂꯥꯏ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯊꯨꯞꯅ ꯂꯩꯖꯔꯒ ꯅꯃꯣꯝꯅ ꯃꯤꯊꯣꯏ ꯃꯤꯍꯦꯟꯕꯤ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨꯅ ꯄꯤꯅꯕꯤꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯇꯔꯨꯛ ꯁꯨꯕ ꯂꯩ ꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯇꯥꯡꯕꯜꯗ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯂꯥꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯃꯣꯝꯅꯨ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯃꯄꯨ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯐꯝꯕꯥꯜꯗ ꯃꯣꯝꯅꯨ ꯑꯣꯏꯕꯤꯅ ꯑꯣꯏꯗ ꯊꯧꯒꯜ ꯐꯪꯖꯕꯗ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩ ꯍꯨꯕꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯐꯝꯕꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯂꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯒꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯗ ꯇꯔꯨꯛꯂꯛ ꯁꯨꯕ ꯐꯥꯎꯗ ꯂꯩ ꯀꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛꯁꯤ ꯁꯤꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯔꯦꯠꯂꯛ ꯁꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯏꯁꯥ ꯏꯄꯨꯅꯨꯡꯗ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯄꯨꯔꯦꯟꯅ ꯈꯪꯕꯤꯔꯁꯅꯨ ꯃꯣꯝꯅꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯠꯊꯣꯛꯆꯔꯦ ꯏꯈꯨꯠꯅ ꯂꯦꯡꯖꯕ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯄꯔꯦꯡꯁꯦ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯉꯛꯇ ꯍꯨꯛꯆꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛꯁꯤ ꯇꯔꯦꯠꯂꯛ ꯁꯨꯕꯁꯤꯗ ꯊꯝꯃꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯁꯤꯡꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕꯅ ꯁꯤꯗꯕꯒꯤ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯇꯔꯦꯠꯂꯛ ꯀꯣꯏꯖꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯃꯣꯝꯅꯨ ꯑꯣꯏꯕꯤꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯀꯣꯏꯖꯕꯅꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯨ ꯃꯣꯝꯅꯨꯒꯤ ꯉꯛꯁꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯄꯔꯦꯡꯗꯨ ꯍꯨꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯩꯅꯥꯅ ꯍꯨꯛꯈꯤꯕ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯀꯩꯅꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯨꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯕꯣꯔꯁꯤꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛꯇꯤ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯀꯧꯕꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯃꯟ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯀꯪꯂꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯂꯩꯆꯨ ꯍꯣꯡꯗꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ
nupa nupi anina wakhal langphai sacharoi haina mapugi mangda wasakjabani haduna launay asumna meitei luhongba sigi khoi sigi sanda phatap singje khunai sida matau tamba haidi atopati matau tambani haduna launaba kya am lei masimakti koi matam mamadi mamangdagi hona chanaduna laaba wahan thokne habasi mai khoje thamjage adu ngasi thamjari ba topic luhongmada lei koibagi wahan thok sigi sorakpa खंगजबा अइना थेंगनजबा खरदुनी अयाम कायना खंगजबदि नचते करिमते खंगजदे अदुबो अइना थेंगनजबदो मयाम गमुतंग खंगमिनसी करिगुम लालंबा सोयरंबा यावरगसु अखोई खुदिमो हेना मु कमेंट बॉक्स ता लाक्तुना मयाम हेना खंगमिनबगी तंजादो लोमिनसी हाबगी वखलोन ngasi थमजरिबा टॉपिक लुहोंगदा लई कोइबगी वाहनथोक असि मतंग सयदा टेंशन जगे मतंगदा अतोप लुहोंगबग मरे लेनब क्यासो दम पुदुन लाक्सेखिगे अमदि आया परिंग नायना चथजरिबा खुबाक महिसो दम लेप नायतन मतंग मनाव नायना दम संदोक चरखिगे ngasi दमतदि वाफम खरेसिगे लोनना अइना ngasi gi थमजरिबा हिरमसी मतंग सयदा टेंशन जनबगी तंजादो मयामदगी लौजगे पुनमक लोइबा फाव येंबिबा अमदि मियंग ताबिबगी दम नमखै लेतन अमुकसन थागसबो फंदोक जरि हाबो वफम जि थमजरगा पुनमक अमुकसना खुरुमजरि कंगलै फाकना यायफरे।